Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tedwilt-nwen, tedwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-agi n wass n lǧemɛa, 4 Tubeṛ 2024, attan d 9, ass-agi newweḍ-d di lweqt. Newweḍ-d di lweqt akken ad d-nawi yiwet tḥawact isallen yeɛnan aṭas n temsal, ladɣa ddabex uḍar, principalement. U diɣen d ayen yeɛnan surtout la JSK, tarbaɛt n Uqbu, akked wayen nniḍen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-teslem akkit i yisallen-akini i d-nejmeɛ. Lmezwir, balak ad d-nawi ɣef la sanction neɣ lxeṭṭiya i s-ixeṭṭan Muḥemmed Amin Madani, amyurar n la JSK, sɣur la commission de discipline. C'est une double sanction, lḥaqiqa. Yiwet, donc fkan-as deux matchs, snat temliliyin, ur tent-yetturar ara. Lmeɛna-s ad yerraṭi timlilit contre Paradou akked tin n Qsenṭina. Ayɣer akka deux matchs? Yecba-yi-d Rebbi, tamezwarut, Muḥemmed Amin Madani yewwi un carton jaune di temlilit n Uqbu. Rnu-yas un autre carton jaune i s-yefka Buxalfa, uqbel ad s-yefk un carton rouge. Donc, deux cartons jaunes plus un carton rouge, c'est deux sanctions différentes. Sin les matchs i s-yettwaxeṭṭa, surtout taneggarut akini, taneggarut tinna, amek i s-qqaren, le tacle-nni yeḍran, ma nezmer ad s-nsemmi akka, gar-as akked yiwen umyurar Lmuludya n Lezzayer, bezzaf, qessiḥet, qessiḥet, d'ailleurs ur msefhamen ara netta akked imfaragen n la VAR, imi ṭewwlen bac fran tamsalt, bac yefka-yas le carton rouge, ad yili tusa-d sɣur-s le carton rouge-nni. D acu, la VAR-nni dufɛen cwiya, axaṭer toujours awal aneggaru yettuɣal-d i l'arbitre principal. Donc, netta i t-yefkan, ad yili d netta i yefkan le carton rouge-nni, d netta i yeddisidin ɣef le carton rouge. Ṣḥab la VAR-nni i dufɛen cwiya fell-as, meɛna ur ssawḍen ara ad qenɛen Buxalfa bac ad yuɣal ɣef la décision-ines. Donc, voilà. Donc, Madani, i lweqt ideg sanctionnin-t la commission akini de discipline, acuɣef diɣen i t-id-sersen, la raison, sersen jeu brutal. Jeu brutal, u malgré ça, tarbaɛt taɣelnawt teɣra-yas-id bac ad iruḥ ad d-yekki i les confrontations i d-itteddun i l'équipe nationale. Ruḥ fhem-itt, wala wi izemren ad aɣ-tt-id-yessefhem temsalt akini. Donc, voilà d acu i s nebɣa ad t-id-nebdu akkagi. Donc, amek i s-qqaren, Madani sanctionné deux matchs, deux matchs de suspension, ki tettwalim dakini, pour Madani. La commission de discipline a infligé à Madani Mohamed Amine deux matchs de suspension ferme pour jeu brutal après avoir été expulsé lors de la rencontre JSK Mouloudia Lezzayer, i texṣer la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Di tama nniḍen, akka i wen-t-id-nniɣ, le joueur est appelé en équipe nationale pour la double confrontation contre le Togo. Ruḥ fehmut-tt temsalt am akini, amek amyurar yetturaren jeu brutal, wa t-awin ar l'équipe nationale. C'est un peu contradictoire, i d-icebba Rebbi, temsalt akini. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt akini, ad iqerreɛ Rebbi ayen yugaren aya. Ad nɛeddi tura ɣer Ɛaziz Ṭahir, le DJS n lwilaya n Tizi Uzzu, akked ṛṛadyu tis snat, i d-yewwin, yesteqsa-t Muḥemmed Ayt Ɣerbi, i ixeddmen yiwet n tedwilt icebḥen mkul ass n lǧemɛa. Tura isemma-yas Magazine Foot. Donc, anda i d-yuxem, i d-iǧaweb, surtout ɣef umdegger-nni, imdegger n yimyuraren, les supporters, surfet-iyi, yella-d umdegger bezzaf. Donc, bac ad d-awin les tickets yimferǧen, d ayen i yeǧǧan i les réseaux wten s waṭas deg wayagi, yenna-ak amek annar annect, kulci d lɛali-t, kulci yetteddu akken iwata, les supporters d lɛali-ten, ala ttawil bac ad tkecmeḍ, ay ma tettemdeggareḍ, ilaq ad d-tekkreḍ zik, ad truḥeḍ ad tkubriḍ, ad terjuḍ d sswayeɛ di la chaîne neɣ la queue, ruḥ akkenni bac ad tkecmeḍ ad twaliḍ timlilit ɣef 6 tmeddit. Presque 24 heures, llan wid 24 heures, parce que ruḥen-d mebɛid, ruḥen-d zik, wwḍen-d ar daki, sehṛen, nsan, ɛeẓẓren rrif n lestad, armi d azekka-nni ṣṣbeḥ bac ad d-awin atiki, umbeɛd tameddit ad walin lmatch ɣef 6 d asawen. Donc, d acu i d-yenna Ɛaziz Ṭahir? Yenna-d belli tamsalt-agi, ncallah, ad tekfu s gar temlilit i d-iteddun dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, imi les techniciens yettabaɛen tamsalt-agi, ɛla ḥsab-is, yenna-d xeddmen meǧhud ameqqran, yenna-d atan ttheggin bac akkenni ad d-tili la plateforme-nni n tedkirati, dinna ara ttxelliṣen les supporters bac ad kecmen, dinna ara d-awin les tickets-nsen, mebla ma yella, amek i s-qqaren, mebla ma yella-d weɣbel ɣef wayakini. Donc, voilà, d acu, ma tebɣam ad s-id-nsel quand même d acu i d-yenna Mass Ɛaziz Ṭahir, ad s-id-nsel, yesteqsa-t Muḥemmed Ayt Ɣerbi n la chaîne 2. Slewt-as-id. Surfet-iyi. Surfet-iyi. Dqiqa. Ah, non, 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 non. Surfet-iyi, dqiqa. Tḥerrek cwiya la vidéo. Donc, 2024, ad s-nsel d acu i d-yenna. Tanemmirt. Ad s-id-nsel. Neggaru kan Mass Ɛaziz Ṭahir, axaṭer wagi ilaq useqsi-agi ɣef wayen yeɛnan lbiɛ itikiyen. Llan wid yecetkan belli mačči deg unnar, mačči akken yeɛni nzan i ilaq ad nzen i sya d asawen. Aya dra tura di tmiyin i d-iteddun, ladɣa timlilit zdat n CSC. Ad tkemmlem ad teznuzum amek i n-tzenzem di snat tmiyin timezwura, neɣ lumuṛ ad beddlen, a Mass Ɛaziz Ṭahir? Nekkni akka tura aql-aɣ akka di lweqt-agi anda theddreɣ yid-k, aql-aɣ di la phase des essais, la plateforme Tadkerati. Donc nessaram, inchallah, donc la société chargée de la mise en vente de la plateforme-agi Tadkerati, xeddmen un grand travail, xeddmen des efforts meqqren. Inchallah, inchallah, nessaram akken la plateforme-agi ad tewjed avant timlilit-agi n Qsenṭina i yellan le 12 octobre-agi, inchallah. Voilà, donc d acu i teslam-as-id i Ɛaziz Ṭahir, d acu i d-yenna? Yenna-yak ad tewjed sya ar temlilit ara d-yilin gar la JSK akked CSC, d akini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed di Buxalfa. Voilà. Donc, tura ma yella d les matchs i d-iteddun, finalement, timlilit gar la JSK akked Paradou, finalement, ufan-d anda ara uraren, ad uraren deg unnar n 20 ɣuct 55, akka d-tettwalim dakini, la LFP wakin t-id-ixedmen. Donc, ad d-tili temlilit ass n lḥedd 6 tuber ɣef 4 tmeddit, donc deg unnar 20 ɣuct 55 di Lezzayer tamaneɣt. Voilà le match anda ara d-yili. Ma le match i d-iteddun nniḍen, gar la JSK akked CSC, ad d-yili ass n ssebt 12 tuber di Tizi Uzzu, Ḥusin Ayt Ḥmed Stadium, à 18 heures. Voilà, donc, pour plus de précision ɣef wayen ara d-nuqem, ad d-smektaɣ kan wid ur yessinen ara mliḥ, peut-être anda d-iṣbeḥ unnar n 20 ɣuct, d annar n Ssi Ṛebbi lḥaqiqa. Akken qqaren-as lkuzina, kul yiwen amek i s-isemma, yezga-d di Rbisu. Rbisu yezga-d rrif n jardin d'essai. Voilà. Grosso modo, ma tebɣam ad t-id-situyeɣ kan akka, donc, yezga-d di Rbisu, di rrif n, amek i s-qqaren, le jardin d'essai, i yettwassnen, mechur, jardin d'essai, di Lezzayer tamaneɣt. Voilà d acu ara d-nawi ɣef temsalt-akini. Tura ad nɛeddi ɣer tilɣuɣa. Ass-akini, c'est extraordinaire, vraiment, tarbaɛt n Uqbu tessefraḥ. Tessefraḥ, u diɣenni, akken t-id-nniɣ yiwet la vidéo xedmeɣ-awen-tt-id uqbel, tarbaɛt n Uqbu tbeggen-d vraiment amek tarbaɛt ilaq ad tewwet lmeǧhud-is, ad égaliser u ad terbeḥ, coûte que coûte, et jusqu'à la dernière seconde. Presque les dernières secondes i terbeḥ terbaɛt n Uqbu zdat la JS Saoura. Lweqt ideg tella la JS Saoura, d nettat i irebḥen deg uḥric amezwaru, umbeɛd tégaliser terbaɛt n Uqbu, umbeɛd imi d-égaliser, tégaliser les derniers instants, hein, avant, uqbel ad ifak lmatch ciṭuḥ kan, umbeɛd l'arbitre yerna 8 dqayeq, i dqiqa-nni tis 8 dinna i d-wwin imyuraren n Uqbu, wwin-d, rebḥen timlilit. Ad nwali anwa i d-yekkan akk di temlilit-akini, xas nehder déjà fell-as, ulac fell-as, ad d-nawi, ad d-nessefhem un peu plus. Donc, voilà, terbeḥ terbaɛt n Uqbu sin yiswiyen ɣer yiwen zdat la JS Saoura. Wi d-yekkan, surfet-iyi. Donc, les buts neɣ iswiyen wi ten-id-yewwin, Boutelja akked Haroun. Boutelja akked Haroun i d-yewwin iswiyen akini n Uqbu. Wid i d-yekkan akk si temlilit d Lefgum, Boukerroum, Wassa, Baḥusi, Mebarakou, le capitaine de l'équipe, Lamri, Uqasi, Mesyad, Lachhab, Zamoum akked Adrar. Voilà, d wikini i d-yekkan deg uḥric amezwaru. Mbeɛd, bien sûr, l'entraîneur Bouɛkaz yessekcem-d imyuraren nniḍen di la liste akini i d-seddan, Yeɛqubi, Mehdawi, Askar, Zidi, Boutelja, Ukil, Caca, Daḥmani, Haroun, d wikini i d-yekkan, enfin, sekcem-d gar-asen, mačči akkit, mi sekcem-d gar-asen les remplaçants i d-yewwi bac ad d-ikkin. Vraiment, tarbaɛt n Uqbu tbeggen-d jusqu'au dernier instant, terbeḥ d nettat, u tewwi tinqiḍin, u diɣenni deg unnar-is tessaweḍ quand même ad tdafeɛ, u ad terbeḥ timlilit-akini. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad wen-id-awiɣ, i d-ḥawceɣ akkagi. Tura ad d-waliɣ dihin di le Top Chat, yenna-d Tahar Siyad, yenna-d: non, le carton jaune est annulé, suspendu deux matchs parce que carton rouge direct. Wala ma fehmeɣ, yezmer lḥal, yezmer lḥal akka i d-tenniḍ, mais bɣiɣ kan ad ak-id-iniɣ belli uqbel i temlilit n Uqbu, timlilit gar la JSK d Uqbu, yesɛa déjà un carton jaune. Uqbel ad d-yejbed ɣur-s le carton rouge, yesɛa un carton jaune. Ça fait deux. Umbeɛd yerna-d un carton rouge. Le carton rouge-nni. Et donc, yessufeɣ-it, expulsé une rencontre, donc, suspendue, enfin, donc, ur tetturar ara, plus les deux cartons jaunes valent un match de suspension normalement. Akken i t-fehmeɣ nekk. Tura, kečč tenniḍ-t-id, atan nenna-t-id ula d keččini d akini. Wid d-yuran dihina, une injustice incroyable, mais depuis l'éviction injuste de Chérif Mellal, personne n'a le courage de défendre les intérêts de la JSK. Zemreɣ ad ak-iniɣ tesɛiḍ lḥeqq, quelque part, i temsalt akini, axaṭer necfa asmi yella Chérif Mellal, mačči ḥaca, même wid d-yerzan mbeɛd, ttprotestin, qqaren-d ala, ur neqbil ara aya, ssufuɣen-t-id di la page Facebook n la JSK, heddren-d, ur nwufeq ara, ad t-id-inin, umbeɛd xas wwin-d kra neɣ ur d-wwin ara, mi lmuham nnan-d awal-nsen. Mi ara twaliḍ d acu i yeḍran d Buɛaliya, la moindre des choses, ad t-id-signalin. Il y a les vidéos yettɛeggiḍen, i d-yeqqaren. Normalement, la moindre des choses, i la page Facebook la JSK, ilaq ad d-hedren ɣef temsalt-nni pour attirer l'attention, ur ilaq ara wayakini, ad tewteḍ yiwen akkenni ɣer uqejjir, ad t-terẓeḍ, ad s-terwiḍ la carrière-ines définitivement, c'est pas normal. Ilaq ad t-id-inin. Ad inin les vidéos-yagi ttbegginent-d, ilaq même la FAF ad texẓer timsal-akini, mačči ḥaca ayen yeɛnan la JSK, même tirebbuyaɛ nniḍen. Anda walan un jeu dangereux, ilaq ad ten-id-sbeggnen, ilaq ad d-afen une formule de sanction contre les joueurs agressifs, trop agressifs, neɣ yekkaten ttruẓen imeddukal-nsen. Ilaq ad ḥerrken ɣef temsalt-akini, la FAF ilaq ad tḥerrek ɣef temsalt-akini. Donc, akka d-tenniḍ, c'est vrai, les réactions tura ulac, mačči am zik. Am akken icebba-d Rebbi, kul yiwen yettkel ɣef wayeḍ. Kul yiwen yettkel ɣef wayeḍ, mbeɛd kul yiwen yessusum. Ayen d-yeḍran, yeḍra-d ɣef uqerruy n la JSK, dayen, ta ɣef tqerruyt-is u xlaṣ. Mačči am zik. Donc, voilà, c'est une réalité, hein, c'est une réalité. Normalement, l'entraîneur d amezwaru ad d-yini, mi qqlen ttagaden les entraîneurs tineggura-yakini. Ttagaden, ttkukrun, ur ẓriɣ acuɣef. Twalam Ben Chixa, au lieu ad d-yessinyali leḥwayeǧ akkenni akkit, netta icekkeṛ-d, au contraire, i l'arbitrage yeḍran, ur iwalan ara timsal am tikini. Donc, un arbitrage ara iwalin tamsalt am takini, neɣ ara yessanctionnin s carton rouge Madani, c'est pas un bon arbitrage pour l'équipe nneɣ nekkni. Tura, i l'équipe nniḍen i tiyiḍ, ad sen-nini maɛlic, yenna-t ɣef tiyiḍ, ur d-uqiɛ ara, mais ayen yeɛnan tarbaɛt-nneɣ, un arbitre ixedmen akkagi, ḥeyya, amek i s-qqaren, une obligation de réserve. Ur ttcekkireḍ ara, ur ttcekkireḍ ara, parce que yezmer lḥal ad d-ibin azekka belli yeḍlem-it. Yezmer lḥal, amar ad tili une enquête, atan qqaren waqila ad d-convoquin, amek i s-qqaren, Buxalfa, bac ad d-yessefhem amek ur iwala ara kra n tlufa i d-hedren les réseaux sociaux. C'est vrai, yeɛni compétition, yewwi-d awal iḍelli, yenna-d belli la direction n la JSK teccetka ɣef l'arbitrage ɣer la commission yakini yettnomin les arbitres. Donc, quand même, xedmen un acte. Mais il n'y a eu rien deg winnat. Tenna-t-id officiellement, tenna-t-id, yenna-t-id weɣmis compétition, mais la direction n la JSK, i la page officielle-ines, ur d-tenna wala ɣef temsalt-agi, ilaq ad t-id-tini. C'est une prise de position, ils sont logiques, ils sont, ulac fell-as, ur yelli ara kra ifesden, imi ara tprotestiḍ yiwen iḍlem-ik, neɣ yesɛa une position diri-tt fell-ak, ad tt-id-tiniḍ, mebla ma tjerḥeḍ-t s yir awal neɣ s winna, mais ilaq ad d-tiniḍ. Ilaq ad d-tiniḍ, il faut pas, ulac tuffra. Ulac tuffra, c'est comme ça que ara yavansi le football. Tura, nwala Ɛebdellawi iruḥ yewwet, qrib yerẓa Buɛaliya. Umbeɛd, xeẓrut l'image mliḥ, xeẓrut l'image, ma twalam la vidéo-nni, yewwet-it. Mbeɛd yeɣli Buɛaliya, iruḥ ad d-yekker, netta iɛedda deffir, ur t-id-yexzir ara, même pas. La moindre des choses, il va s'inquiéter. Imagine, si mi ara yefk yiwen tiyita akkenni, qerriḥet. Donc, la moindre des choses ad yexẓer, ma ur yexdim ara kra n dégâts, ma Iɛedda-d yiwet, iɛedda comme, c'est incroyable. Donc, ilaq leḥwayeǧ-agi, ilaq ad d-ilint pour faire avancer le football. Tura, ayen yeɛnan ayen nniḍen, kul yiwen, u asleɣmay Ben Chixa, nekkini, je suis déçu s la réaction-ines par rapport à Bouxalfa. Normalement, mačči akkenni, ur t-id-yettcekkir ara. Akken yebɣu yili l'arbitrage, ur d-kkat ara deg-s, mais ur t-id-tcekkir ara. Yenna-k kerheɣ ad hedreɣ ɣef l'arbitrage, mais mbeɛd thedreḍ-d, d acekker i t-id-tcekkreḍ. Ayen ara t-id-tcekkreḍ, yezmer lḥal yeɣleḍ, llan wiyaḍ walan-t yeɣleḍ. Aṭas n wid, les supporters n la JSK, nnan-ak daymen ixeddem-aɣ akkagi i la JSK. Donc il faut respecter ayen, l'avis du public-inek. Netta icekker-it-id, yenna-k c'est un arbitrage honnête, et cetera, et cetera. C'est incroyable, nekkini, nekkini ur yi-teɛǧib ara, yeɛni, lḥaqiqa, mais yeffeɣ ufus, mais ad t-id-nini, ad d-nini ula d nekkni ur ɣ-yeɛǧib ara, sans balak ar zdat, Ben Chixa ad yettak l'importance i leḥwayeǧ-agi-nni. Ad yettxezzir tarbaɛt-is, ilaq ad tt-idafeɛ, quelles que soient les circonstances, ilaq ad yili yid-s. Voilà. Ẓriɣ a wi d-issawalen. Azul. Azul, lɛeslama. Lɛeslama, Si Dda Muḥ Saɛid, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. A wi d-issawalen, ilaq daymen, daymen ad d-yini maniwa, ha? Anɛam? Nniɣ-ak ilaq chaque fois ad d-yini anwa i d-issawalen, parce que mačči d nekki kan. Mehdi, Mehdi, Mehdi d'Alger. Mehdi, ansa akken i d-tessawaleḍ a Mehdi? Si Alger. Si Alger. D acu ara d-tiniḍ, a Mehdi? Ça va, Dda Muḥ? La, ça va, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi? Wallahi, déjà là, je commence par féliciter Aqbu. Sferḥen-aneɣ-d mliḥ ass-agi. Absolument. On dirait la JSK qui marque à la dernière minute. Oui, oui. Et kif kif. Absolument. Daɣen, les supporters-nsen, les familles, ayen déjà, la JSK, ça commence à leur donner un bon exemple. Absolument, oui. Même si c'est pas nouveau, nekkni nxeddem-it déjà acḥal ayagi. Oui. On a, ad nuɣal ar deffir 2, 3 ans, 4 ans, nxeddem-it déjà, les familles, il n'y a pas de souci, pas de problème. Absolument. Oui. Ad nuɣal à la situation n JSK, à tête reposée après la défaite, ayen. On souhaite, inchallah, ad uɣalen avec un bon résultat si 20 août, neɣ si Dar Lbiḍa, c'est pas encore confirmé, anda lɛaben. Et le 20 août, c'est confirmé. Même que si le public C'est confirmé. Confirmé. C'est confirmé. Donc, le 20 août, il va être plein par les supporters de la JSK. Donc, on va jouer à domicile, daɣen. Eh ben, inchallah, inchallah. On mord les doigts, la défaite, parce que lukan i nerbeḥ Lmuludiya, umbeɛd ad tṣar lmatch n Paradou, ccɣel à domicile, les supporters n JSK tṣaren 20 août, tzemreḍ ad trebḥeḍ, umbeɛd ad treceviḍ CSC, tzemreḍ ad trewleḍ di classement par rapport les résultats-agi, ad xedmen akk match nul, neɣ ala? Oui, oui, d ṣṣeḥ. Déjà, tu commences à trewleḍ di classement. Yelha même le moral, ayen-at, mais bon, ur tektib ara d ayen i yellan. Absolument. Daɣen, là, j'aurais aimé les joueurs-agi d-wwin étrangers, pour ne pas dire africains, parce qu'on est tous des Africains. Les joueurs étrangers, voilà, c'est censé, Dda Muḥ Saɛid ad aɣ-d-fken un plus. Ma yella ad awiɣ cinq joueurs, nesɛa niveau-nsen dagi, j'aurais aimé de mettre le paquet sur deux bons joueurs qui vont confirmer u ad awin la plus-value di le club, wala ad awiɣ cinq joueurs ur d-ttaken aucun plus, i xemsa. Ayen ur d-ttaken ara, ayen, twalaḍ-ten nutni meḥsub ur tturaren ara mliḥ? Wallahi, a Dda Muḥ Saɛid, le temps nous le dira. Surtout l'avant-centre-nni. Mis à part Sarr-nni, iban yesɛa les qualités. Akka. Oui. Mais tu vas voir avec le temps. Ils vont être libérés. Akken i d-newwi Matuti nlibéri-t, akken i d-newwi Mṣuba nlibéri-t. C'est une habitude du JSK. Imi tura ad d-tawiḍ un très bon joueur. Ad d-tawiḍ un très bon joueur africain. Wa tlibériḍ. Mais il ne faut pas oublier Libérette, parce que tenwiḍ d netta i diri, ima d tarbaɛt i diri. Ima d l'entraîneur i diri. Citer l'exemple, maɛlic. Dda Muḥ Saɛid. Ad tesreḍ, Matuti, aṭas i t-id-dufɛen, nnan-ak amer yeqqim d lɛali-t. Mais ur d-yufi ara wara yuraren yid-s mliḥ. Wa Dda Muḥ Saɛid, yella lweqt ad aɣ-d-inin ma d lɛali-t neɣ ala. Je peux te citer 10 joueurs neɣ plus i d-tewwi JSK, serrḥen-asen, ur xdimen ḥetta ḥaǧa nniḍen dans d'autres clubs. C'est des joueurs limités i d-nettawi. Il faut dire les vérités. Ur d-nettawi ara un bon joueur. La JSK, c'est censé avoir une cellule de recrutement. Quand tu ramènes un joueur, tu le fais signer, donc, ad k-d-yefk la plus-value. Nekk ad k-id-fkeɣ kan sin les joueurs. Sin les joueurs, tewwi-ten-id la JSK, d lɛali-ten, malheureusement, ruḥen. Kul yiwen pour une raison. Amezwaru, yiwen mi qqaren, ma cfiḍ fell-as, qqaren-as Fiston. Wwin-t-id, yurar, yetturar mliḥ. Walaɣ-t, parce que mi ttruḥuɣ ɣer lestad, keččmeɣ ɣer le terrain, ttwaliɣ mliḥ ayennat, wellah ar yetturar mliḥ. Mi tzid la saison, ikcem-d lxilaf de la direction. Umbeɛd iruḥ. Wayeḍ yella am yurar nniḍen, Racid. Iruḥ championnat l'Égypte à une équipe moyenne du championnat d'Égypte. Racid. Un autre joueur, ǧǧi-ad fakeɣ. Ǧǧi-ad fakeɣ, ǧǧi-ad fakeɣ. Ǧǧi-ak thedreḍ, ǧǧi-ad fakeɣ tura. Akka f yiman-ik. Ih, wwin-d Učči. Yella qqaren-as Učči. Malheureusement, meskin, yeḍra-as-id un accident, wellah ar zdat-i. Yetbeɛ-d abalun contre CRB. Yetbeɛ-d abalun bac ad t-id-ixreɛ deg winnat. Ikcem deg winnat-nni, amek i sen-qqaren, winnat-nni la publicité. Ikcem deg-s. Dɣa yečča tiyita deg uqejjir-is. Deg wass-nni yeqqel ar tmurt. Je peux ouvrir une parenthèse dagi? Učči, asmi t-id-newwi, akka. Sliɣ des gens i t-yessnen, wagi k-qqaren il va pas donner un plus, ayɣer? Ak-qqaren il se blesse tout le temps. Finalement, yesɛa lḥeqq wagi d-yennan akka. Bon, après la blessure n JSK, est-ce que twalaḍ dans un autre club? Akken d-qqareɣ, iruḥ-d. Bonjour, le club-nni. Iruḥ, non, yella kecmeɣ le site n club-ines, yetturar parmi les meilleurs, ḥesben-t, walaɣ-t le site, tarbaɛt-is, tura ur cfiɣ ara mliḥ akkit ayennat, Učči, c'est un très bon joueur. Umbeɛd, deg mi s-yeḍra l'accident-nni, yeqqel ar tmurt-is, bien sûr, mi ara tblisiḍ une grande blessure. Wallah, a Dda Muḥ Saɛid, ad d-newwi aṭas les joueurs africains-agi, wallah ma ṣelḥen. I tura llan wid, balak, d acu ara k-id-iniɣ. Tura, l'essentiel. Ur ẓriɣ ara acuɣer, toujours, toujours la même chose, ur nefhim ara acuɣer. Ncallah kan, acu ara k-d-iniɣ, prochain match-agi, ad d-akkin cwiya. Ncallah. Lḥaǧa nniḍen i d-iɣaḍen a Dda Muḥ Saɛid, f l'action-nni n match Mouloudia, laxer. Walaɣ une émission iḍelli dans une chaîne, thedder f lfutbol. Wwḍen-d à la VAR, hedren f la VAR. Wallah, a Dda Muḥ Saɛid, ar focalisin ɣef les actions n Beskra, l'USMA, ar tagi n JSK, ar tɛedda presque inaperçue. Ur ẓriɣ ma twalaḍ l'émission neɣ ala. Ur tt-walaɣ. Lḥal mliḥ, mliḥ. Ur tt-walaɣ ara, xaṭi. Ur tt-walaɣ ara. Ah, ben, nekkini walaɣ-tt, iɣaḍ-iyi mliḥ, mliḥ. Focalisin ɣef d'autres, est-ce que wagi n Beskra, muqel as-iqqar la faute ixdem Beskra dagi, penalty Beskra, tagi n JSK ddan fell-as inaperçue. Eh, bien sûr. Akkagi kan, ccɣel hedren 2, 3 secondes kan, u tɛeddi. Normalement, on focalise l'action la plus dangereuse de la journée-agi, tagi n JSK. Eh, amer d lebɣi. Amek ad tewteḍ un joueur akkenni, zdat laxer, zdat l'arbitre juge de touche. Oui. Ur tettruḥuḍ ara même pas la VAR, ur k-d-is-, bon, neẓra le problème anida-t. Di la chambre de la VAR. Winna qui fait appel à l'arbitre. Ad s-yini ad twaliḍ acu yeḍran, balak keččini ur tettwalaḍ ara. Eh, absolument. Action Madani. Tu fais appel, ad iwali. Ayɣer l'action-nni n Lmuludiya, win iga Sabti. Ad truḥeḍ ad tessiwḍeḍ i win ad tt-iwali. Umbeɛd, l'action i ibanen, Net et clair belli c'est un carton rouge, ur tessawaleḍ ara. Absolument. Dagi, il y a quelque chose qui louche, dagi. Tura d acu ak-iniɣ, les arbitres. Le mauvais arbitrage di Lezzayer, même avec la VAR, c'est kif kif. On n'est pas sorti de l'auberge. Dinna kan ad ndewwer. Oui. Malheureusement. 2024, parce que, a Dda Muḥ Saɛid, à la 25e minute, i teḍra l'action-nni. Ad k-d-ssiwleɣ, ad twaliḍ carton rouge, ça va changer la donne de la match. Le match, que ça va changer la donne de le match. Absolument. Le match. Absolument, oui, oui. Donc, wagi yewwet akk résultat le classico-yagi. 2024, c'est-à-dire, maintenant, ad nini des bêtises pareilles. On est déçus, là, on est déçus. Absolument. Dagi sɛiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Bonne continuation pour l'émission. Aya, merci. Aya, bqa ɛla xir. Oh, félicitations une autre fois pour Akbou. Absolument. Pour la victoire méritée. Aya, merci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥ Saɛid. Bqa ɛla xir. Slama. Donc, akkagi, ur ẓriɣ ara win yebɣan ad d-yessiwel, axir ad d-tessiwlem s Viber, xaṭer s Viber i zemreɣ ad ken-id-sɛeddiɣ, même wiyiḍ ad wen-id-slen i ṣṣut-nwen mi ara d-tessiwlem s ttawil n Viber, nezmer ad d-nsel mliḥ i wayen ara d-tinim. Donc, voilà, c'est vrai, tura wwiɣ-d déjà awal ɣef la VAR akini. La VAR akini, c'est lḥaqiqa, c'est les mêmes arbitres i yellan di Lezzayer, di la FAF, ula d nutni xedmen akk une formation la VAR. C'est-à-dire, zik, ad ceyyɛen, par exemple, ar Tizi Wezzu, ad ceyyɛen l'arbitre principal, deux assistants et le quatrième officiel, akka i sen-qqaren. Tura rnan-d la VAR akini, rnun-d deux arbitres nniḍen, ad qqimen di la chambre akki la VAR, ad tabaɛen am télévision avec des techniciens akkit ad ttaṭṭafen ttṣawar, ad sélectionnin, ma walan kac ḥaǧa, zemren ad tt-id-inin. Mais c'est des arbitres am wiyiḍ, hein. D'ailleurs, wwiɣ-awen-id l'exemple, Bouzid yella i la VAR dakini contre Lmuludya n Lezzayer, tura contre Paradou, atan kellfen-t bac ad yili c'est un assistant. Ad yili c'est un assistant. Donc c'est les mêmes. Tura ma ur tbeddel ara la philosophie de l'arbitre, amek ara xeddmen, ad ikcem ayen i s-qqaren la régularité, l'honnêteté, la sportivité di lɛeqliya-nsen, ma yella ad kecmen di leḥsabat d winnat, xdem la VAR neɣ ur txedmeḍ, c'est la même chose. Il y aura toujours tarbaɛt ad ffren fell-as leɛyub, tarbaɛt nniḍen ad s-fken tiyita. Donc, tout est question d'éthique. D'éthique, ilaq ad tili l'éthique en matière d'utilisation n la VAR akini. Donc, d aya kan i nezmer ad t-id-nini, pour le moment, il n'y a rien de spécial nniḍen à attendre. Les mêmes arbitres, ass-akini, azekka, yezmer lḥal Buxalfa ad iruḥ comme principal ara yetbeɛen la VAR, iḥedd les matchs, Lmuludya n Wehran, neɣ quelque part, ad xedmen akkenni. Donc, sur le terrain, ad ikcem d wayeḍ. Mais c'est toujours, c'est les mêmes arbitres. Nekk xeẓreɣ, ufiɣ c'est les mêmes arbitres. Ben Braham i d-yerzan ar daki, yeṭṭef la VAR daki i Tizi Wezzu contre Lmuludya n Lezzayer. Azekka tafeḍ, il est nommé bac pour officier le match, l'USMA, neɣ quelque part. C'est comme ça, hein. Donc, il faut pas s'étonner. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad waliɣ di le Top Chat d acu i d-tennam. Ttwaliɣ dihna wi d-yuran, yenna-d Matouti était très bon, mais il a été non pas libéré, mais éjecté. Nekk nniɣ-awen-id, Matouti, aṭas n wid i idufɛen fell-as, nnan-as axir ad teǧǧem d lɛali-t. Mais akka, bac ad d-awin abɛaḍ nniḍen, donc ils ont besoin de le libérer neɣ de l'éjecter. Voilà, ttwaliɣ dinna Ḥemmoud 56, yenna-d les responsables sont nommés, donc ils ont peur d'être suspendus eux-mêmes. Et c'est vrai, ɛla kulli ḥal, llant leḥwayeǧ-agi, kul yiwen ixeddem leḥsabat-is, c'est la réalité, c'est humain, hein. Voilà. On est pour l'esprit sportif, pour le bon accueil des adversaires. Il faut rester calme, sportif et accepter les résultats dignement. Mais se laisser marcher dessus, non et mille fois non. Tenniḍ-d awal n lɛali, tanemmirt-ik. Ttwaliɣ dinna, yenna-d Tahar Siad, non, le carton jaune est annulé, suspendu deux matchs parce que carton rouge direct. Tura winna tenniḍ-t-id d ṛṛay-ik. Voilà. Hachmi Bani yenna la JSK change les joueurs comme des chemises. C'est vrai que win ad iruḥen ad d-yawi imyuraren-ines, ula d netta. Ad d-yawi imyuraren-ines, ad d-yawi le staff-ines, le staff ara t-iɛawnen ines. Donc, c'est toujours la même chose, akkagi, akka ara tleḥḥu. Yenna-d hna, agression délibérée contre Ben Zaïd et Boualia, méritant des cartons rouges, rien n'est fait, même pas la VAR. Un scandale, mais les responsables restent timides et frileux. Ih, d waki win i d-nniɣ, nniɣ-awen, icba-d Rebbi la JSK teqqim, elle est timide i temsal-agi-nni. Ur nwala ara la page officielle n la JSK, ur d-yeffiɣ ara kra, la communiqué, neɣ pour apprécier un petit peu d acu i yeḍran i le jeu. Bon, tura, la JSK tettqellib ad tfocaliser ɣef le public, ɣef leḥwayeǧ-nni akkit, balak twala axir, maɛlic, tura texṣer lmatch-agi, ulac fell-as, on va pas gâcher la fête, en quelque sorte. Mais il faut dire les quatre vérités. Ticki ara twaliḍ les joueurs-inek, ils sont agressés, c'est des agressions, axaṭer ticki ara s-terreḍ yiwen aqejjir, c'est une agression. C'est une agression. Le joueur, peut-être, il a droit, peut-être, de d'ester en justice, win ara s-yerẓen aqejjir-is. Xaṭer ad s-yerwi la carrière-ines. Avec preuve à l'appui, c'est une agression. Il risque, ça peut se produire. Awal kan ɣef l'équipe réserve, malheureusement, texṣer zdat Paradou, 4 yiswiyen ɣer 2 i texṣer terbaɛt, donc, les U21. Ass-akini i yuraren, xesren 4 yiswiyen ɣer 2. Iswiyen n la JSK yewwi-ten-id Malki, sin yiswiyen, un doublé. Malki, tineggura-yakini yufrar-d, yettawi-d les buts, amer d lebɣi, Ben Chixa ad yerr lhas ɣur-s, ad yerr lmendad ɣur-s, imahat ad d-yawi un plus i terbaɛt senior, pourquoi pas. Voilà, d acu ara d-iniɣ, d acu i d-wwiɣ akka ass-akini. Hachmi Ban yenna-d la force d'un club, c'est la stabilité. Absolument, la stabilité, d tin kan i d ṣṣeḥ. Il faut que les joueurs ad sɛun, ad ten-tjemɛeḍ, ad qqimen au moins deux saisons, trois saisons, bac akken ad d-fken d acu i zemren avec imeddukal-nsen nniḍen, ad mwalafen wway gar-asen, ad tturaren mliḥ. Ad ken-id-smektiɣ encore une fois, encore une fois, s'il vous plaît, mi ara d-tkecmem ɣur-neɣ ad d-twalim leqdic-nneɣ, nettawi-d isallen, nxeddem presque toute l'après-midi bac ad d-nejmeɛ akkit isallen u ad d-nheggi amek ad ten-id-nprésenter sous une forme agréable. Surfet-iyi. Ilaq ayen ad ten-i j'aime, ilaq ad txedmem j'aime. Ça ne vous coûte rien. J'aime, ẓriɣ tessumt, ur tettakem ara l'importance, teqqarem-as ulac fell-as, neɣ balak ur tettremarkim ara, mais xedmut j'aime, ad tekkim akkagi, j'aime, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, 20, 30, 40, 50, ça nous aide, ça va, même kunwi, ça va vous aider, ad d-yettaweḍ le signal ɣur-wen. Kul mi ara nexdem kac ḥaǧa, ad ken-in-yaweḍ signal belli telle chaîne atan teddifuzi une vidéo sur tel sujet, mbeɛd kunwi, vous êtes libre de la voir neɣ de ne pas la voir. La chaîne qqaren-as Kabylie News Télévision, abonnez-vous diɣen ɣur-s, bac akkenni ad ken-in-yessaweḍ chaque fois ara nexdem leqdic, nezmer ad d-nawi une exclusivité, nezmer ad d-nawi un scoop. Ad tilim gar wid ara iwalin leqdic-nneɣ. Walaɣ yiwen ikcem-d, ixdem-aɣ-id j'aime, umbeɛd yekkes-it. D acu ara s-iniɣ? Ma d win ara d-ifkan j'aime, ad s-iniɣ ad wen-ibarek Rebbi, ma d wiyiḍ ur ɣ-id-tuqiɛ ara. Voilà. Donc, aql-aken tessawḍem ar 15 yid-wen, c'est déjà ça. Wid ara d-ikecmen ad walin la vidéo mbeɛd, tzemrem ula d kunwi ad txedmem j'aime akkenni, ad tabonnim, u ad txedmem des commentaires diɣenni, ma tebɣam ad txedmem les commentaires ɣef leqdic akkenni i d-nxeddem. Ad d-uɣaleɣ tura ɣer la troisième journée. Donc, tella ass-akini terbaɛt n Buqbu, l'Olympique n Buqbu terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat la JS Saoura. D'ailleurs, attan terbaɛt n Buqbu d tamezwarut di le classement provisoire, c'est vrai, parce que mazal tirebbuyaɛ nniḍen ur urarent ara la troisième journée, mais nettat terbeḥ timlilit-ines, c'est la deuxième victoire, tesɛa setta tneqqiḍin, attan d tamezwarut s setta tneqqiḍin. Sṭif akked Magra xedment ulac ar ulac gar-asent. Ma d Lmuludya Wehran akked Cclef, anta tturarent akka i lweqt-akini, attan d 10 ɣir rbeɛ, bdant waḥed n rbeɛ n ssaɛa yakini. Donc, atnad snat trebbuyaɛ akini tturarent akka tura. Azekka, mačči azekka, slazekka ad turar Paradou akked JSK, l'USMA MC Lbeyyeḍ, CSC Lmuludya n Lezzayer, l'USM Xancla, l'US Mustɣanem, l'USB contre CRB. Ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ kan la fiche, amek i s-qqaren, la troisième journée. Donc, d tagi d la fiche technique. Donc, ad turar la JSK akked Paradou. Donc, ass n, deg unnar n 20 ɣuct 55, di Lezzayer Tamaneɣt, ɣef 4 tmeddit. Le match, il n'est pas télévisé, hein. Donc, voilà, imfaragen i d-numin ara sselḥun timlilit akini, d Ɛwina, Buzid, Buzid i wen-nniɣ yella dakini pour la VAR, assistant de la VAR dakini contre Lmuludya n Lezzayer, Ariwa, le quatrième officiel d Sultani. Ulac la VAR deg unnar n 20 ɣuct 55. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tsiwlem, ulac ur nettɛeṭṭil ara, ad newwet ad nɛeddi. D aya i d-ḥawceɣ ass-akini ɣer i wayakini. Donc, Madani suspendu. L'essentiel, l'information n wass-akini, d akken Madani suspendu deux matchs, u yerna ad iruḥ ɣer terbaɛt taɣelnawt. Ɛaziz Ṭahir, le DJS, neɣ le directeur anemhal ilemẓiyen d waddal n lwilaya n Tizi Uzzu, i d-yewwin awal di ṛṛadyu tis snat i tedwilt n Muḥemmed Ayt Ɣerbi. Donc, azul. Azul, ɛeslama. Wallah, ça va, lḥemdullah. Smeḥ-iyi kan dqiqa, ad fakeɣ lehdur-akini. Donc, newwi-d Ɛaziz Ṭahir, yenna-d belli ttawil la réservation neɣ l'achat des tickets pour l'entrée au stade Ḥusin Ayt Ḥmed, yenna-d sya ara d-tili temlilit contre CSC, ad yili le système n tedkirati, ils vont le mettre en place. Donc les supporters de la JSK, tura mebla ma ruḥen sehṛen neɣ ɛeẓẓren dihin zdat n unnar umenzu n novembre, neɣ deg Iɛeẓẓugen, neɣ di Draɛ Lmizan bac ad d-awin les tickets-nsen. Donc le prochain match, kullec ad yefru, ncallah. Et c'est une bonne chose. Voilà. Azul a Racid, lɛeslama-k. Ala. Wala, ça va, lḥemdullah. Ah ben, lɛeslama-k. Allah yesselmek. Amek, d acu ara d-tiniḍ? D acu zemreɣ ad d-iniɣ, d'abord, je félicite le DJS, la bonne nouvelle-agi. Oui. C'est très important. Quand même, il est yelha. Absolument. Ini, bɣiɣ ad d-iniɣ diɣen le troisième match-agi binat n JSK. Nekkini, vraiment, amek i qqaren tura, ḥareɣ ad waliɣ est-ce qu'il y aura un changement par rapport à les deux matchs, ce qu'on a constaté, ce qu'on a vu, ce qui n'a pas marché. Ad d-iniɣ, bɣiɣ vraiment, vraiment ad waliɣ quand même, ad waliɣ, il y a une réaction par rapport à wayen iɛeddan. C'est au moins ad yuɣal l'espoir. Quand les deux matchs-agi, ça n'a pas marché, il a fait le staff technique xedmen un constat, ils ont décelé les défaillances, i nwala ɣir lkul. Donc, on aimerait vraiment ad yili un changement. Ad yili un changement tactique des joueurs. Au moins un nouveau départ en quelque sorte. Xaṭer le troisième match-agi, ma yella nwala vraiment les mêmes défaillances, les mêmes erreurs, wallah, vraiment, ttwaqraḥ-aneɣ, ikcem le doute vraiment, tfehmeḍ-iyi? Absolument. Donc, inchallah, on espère bien qu'il y aura du nouveau sur le plan de jeu, sur soit l'effectif. Il n'y aura pas d'erreur qu'on a commis les matchs iɛeddan. Absolument. Voilà, le deuxième point, et nekkini d tamuɣli-inu, bɣiɣ ad d-iniɣ. Tura, franchement, nekkni nuɣal, même les supporters, ils ont acquis de l'expérience. Ɣef championnat-agi nneɣ, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, franchement, franchement, nessen les arbitres, yaxi i ixeddmen, pour ne pas dire autre chose, pour n'accuser personne, nessen les arbitres i ixeddmen trop d'erreurs avec la JSK. Absolument. Donc, le match-nni n Mouloudia, monsieur, isem-is, Boukhalifa. Boukhalifa, il a l'habitude de commettre des erreurs, mais arbitré JSK. Aouina, je le dis par expérience, c'est pire que Boukhalifa. D ṣṣeḥ. Ixeddem xir lan les erreurs. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Oui, quand même, am akken i tura ur ẓriɣ ara ma yella s ilindi, neɣ ilindi, amek akken, cinq matchs JSK, les arbitres xedmen les erreurs-agi-nsen, netta il était le plus fatal. Ad nehder d acu yeḍran. Donc, ay ufan, la direction-agi, ay ufan ki ur d-neqqar ara amek i qqaren tura, ils vont le refuser neɣ acu. Ils vont le mettre en garde, d ayagi. Non, tella deg winna, tella di lqanun. Tella di lqanun, ma tesɛiḍ ddalil n ṣṣeḥ anda tcukteḍ i l'arbitre, tzemreḍ, qqaren-as ad t-récusiḍ. Ad t-récusiḍ. Ar illa, Mi Muḥ, wallah ar illa, akkagi l'image-nni tettuɣal-iyi-d ar wallen-iw tura akkagi. Yella, yella, mais ilaq ad tḥerrek la direction. Il récuse un arbitre, ad s-tini l'arbitre akini nekkni, ça ne va pas yid-s, ha-t-a ddalil, ha-t-a ddalil, ha-t-a ddalil. Nutni pour éviter ayen des tensions, d winna akkit, généralement ils acceptent. Généralement, mais yella mačči ɣur-neɣ kan, yella la réglementation, le monde entier. Ou plus que ça, plus que ça, plus que ça. Il y a des juges, des juges, des juges, la défense, elle peut récuser un juge. Ma twala-t, sɛan une preuve fell-as, neɣ kac ḥaǧa, imi ara teḍru une affaire neɣ kac ḥaǧa, la défense, les avocats d winna, zemren ad récuser un juge, ad s-inin un juge akini, ha-t-an, nesɛa une preuve fell-as, belli imal ar wexṣim-nneɣ, et cetera, et cetera. Il n'est pas apte à nous juger. Umbeɛd, les magistrats qui décident ayen-at, zemren ad t-retiren, ad plasin wayeḍ. Ça existe. Et encore, c'est un droit. Eh, voilà. Rnu nniɣ-ak-id, wallahi lɛaḍim, a lukan ad nexdem un petit constat akkagi ɣef l'arbitre-agi, ad k-d-iniɣ à chaque fois, sur la longueur des années iɛeddan, mačči tikkelt, mačči snat, mačči s tlata. Oui. Donc, ay ufan, au moins, ay ufan, ur ttɣiman ara alamma yella wacu i ɣ-yeḍran pour la troisième fois, ad yekcem le doute, i wakken ad commence ad tprotestin akken xedmen di lmatch-agi iɛeddan. Ẓran belli Buxalfa, il nous traite mal, pour ne pas dire autre chose, qqimen armi yekfa lmatch, umbeɛd ad s-iqqar medden, l'arbitre iḥqer-aɣ, l'arbitre il a commis des erreurs, l'arbitre, l'arbitre. Non, tu aurais dû avant le match le mettre en garde, le mettre une pression, au moins, ad iḥuss iman-is il est un peu visé, ad isenqes ciṭuḥ, non? Bien sûr. Et donc la direction, il doit bouger. Donc, espérons. Wakken ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak, ces deux points-agi, nettmenni, inchallah. Inchallah, inchallah, tqeɛɛdent tlufa. Tanemmirt. Inchallah. Tanemmirt-ik. Lḥaṣun, kayen Rebbi yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Afud ameqqran, inchallah. Ṣaḥa, beslama. Tanemmirt, ṣaḥit, amin. Tanemmirt-nwen wid i d-yekkin, walaɣ 17 j'aime, drus, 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 c'est drus, hein? Drus 17. Les supporters de la JSK méritent respect et considération pour leur grand sacrifice, leur fidélité, leur sportivité et leur civisme. L'humiliation et le mépris dont ils font l'objet doivent cesser. D awal lɛali. Voilà. Yeɛla Seklawi yenna-d, Dda Muḥend, ma yella le match PAC JSK, est-ce qu'il sera télévisé? Si oui, sur quelle chaîne? Nniɣ-ak-d, d'après akken sliɣ nekkini, d'après akken sliɣ, ah, tura ça peut changer, hein. Le match n la JSK akked Paradou, deg unnar n 20 ɣuct, 20 août 55, di Ruisseau, normalement, il n'est pas télévisé. Voilà, d acu ara k-id-iniɣ. D acu, zemren ad ilin des directs. Même la télévision tezmer ad t-id-texdem, deg winat-nni la web TV-nni i xeddmen wid sɛan akkagi sur YouTube, xeddmen-d en direct, mais d acu, avec des moyens rudimentaires, ad ṭṭfen lǧiha, ad rnun lǧiha, ad tesruḥ la caméra, ad tsuɣal. Donc, d ara k-id-iniɣ ayen nniḍen, on va voir umbeɛd. Voilà, d aya ara wen-id-iniɣ, tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Normalement, newwi-d l'essentiel de l'information. Lmuludya n Wehran, ur ẓriɣ ara anda tessaweḍ, nettat akked l'ASO. Surfet-iyi ad vérifier quand même. Sɛiɣ un moyen de vérifier ar wanda yessaweḍ, mais mazal le match, hein. Donc, c'est un résultat provisoire kan ara wen-id-fkeɣ ɣef temlilit n Wehran akked d Cclef. C'est un derby n l'Ouest, hein. Le derby n l'Ouest. Surfet-iyi. Normalement, mazal-iten. Atna dqiqa tis 61, Muludya Wehran akked l'ASO Cclef, atna d ulac ar ulac. Donc, tettkemmil. Kawen nniɣ le classement, l'Olympique Buxbu tesɛa 6 tneqqiḍin, Sṭif 5 tneqqiḍin, Paradou 4 tneqqiḍin, ṣubb ar d akessar. D acu, sɛant Paradou akked Muludya n Lezzayer, mazal ur urarent ara timlilit tis tlata. Ma la JSK attan deg umkan wis tmanya s tlata tnuqiḍin, deffir l'USMA, Mustɣanem, Muludya Wehran, Lmuludya n Lezzayer, Paradou, Sṭif akked l'Olympique Boxbo. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ ass-akini. Ma yella kra, bien sûr, ad nuɣal ad t-id-nawi, kul ma yella kra d ajdid, ad wen-t-id-nawi. Qqimet-d, abonnez-vous à la chaîne Kabylie News Télévision, xedmet j'aime akini, ça peut, yezmer lḥal ad d-nawi quelque chose exceptionnel, ad teẓrem uqbel wiyaḍ. Yebda ibeddel lḥal, nekkni dagi Tizi Uzzu, yebda usemmiḍ, yebda diɣenni, bdant les grippes d wayen nniḍen. Voilà. D ayen kan ad wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.